To ino dekhte parra camera mara hor. News te kin manu aise, ibadi pura khani uni banai, driver handyman gari tola banai khai ra. 10 mile pele ahi ase koise na. Ekhon dekh ra ni, o dekh, ego furi ego. Tara bole interview loita, ino gari thaka obostha kila kita, kila ase na ase. Ino driver handyman kita beshkam ase na ase. O tara daki dira, o tara. Yate ahibi na. To dur to, mohan bi olop to dukh to na. Kile koile, mohan bi yate pani sani kini kina khai ase. Aro mohan to yate latrine bi nai, government la kiba enika nai. Mohan latrine ja to manu khan ke poisa di kina enika jai thake latrine te bi. Pani la, aro matlab latrine te ja la, aro khabole, matlab sob te problem hoi ase yate to. Manu kote kote jabole bi nidiye latrine te, aro poisa bi lage, hoile bi poisa di kina bi napai yate. Aro pani to besi dur para kini kina anibo lage. Aro pani sani bi kini kina mohan khai ase. Aro yate ghumabole la bi police khan pura bi kinika ase nai, mohan ke security kuri ase na nai, etu khan bi mohan najane thik to. Hoile bi mohan yate boha tu kiba ekta problem ase koile kha lua laga aro ghumabole laga tension ase, load gari ase mohan tu. Aro enika rasta te boha tu ketia khulibo nai, etu khan bi thik para mohan janile bhal. Kile koile mohan tu yate boha tu ekta mohan ke bi jimmedari ase to na. Mohan bi ekta jaga te jabole laga dusra jaga te para manu. Mohan to, moi to yate Friday para ahisile, Saturday para yate rukhi ase moi. Aji to Wednesday ase niki? Aji tak to yate rukhi ase. Ki saman ase apnar? Moi la gari te tyre ase. Kote loi jai ase? Imphal loi jai ase moi. Ase. Saman loi jai ase. Ha? Medicine. Oi, ki medicine? Pharmacy la? Government college la ase. Oi. Imphal. To etu biya nohobo? Etu to packing saman ase, biya to nohobo. Hoile bi timely pahunchabo lage college te. Oi. Tahan lagi ase nai koise, ki koi ase? Tahan rasta biya ase, tahan koile bi iman keneke jabo, rasta to najane, Lalmati te bi biya hoi kena ase, to yate ami khan ke rukai ase. Acha, to apni to etu kote para loi jai ase, Guwahati? Guwahati para. Acha. Acha, kiman din hoise yate? Yate aha to moi 15 tarik te ahise yate. To kiman din hoise? Aji 6 din hoise. Acha, to kina din bitai ase apni khan to? Boi boi kena, gorom te baris bi giri ase, hoile bi ene manu khan sob jeneka choli ase, ami khan bi eneka majburi te. To ki ki problem face kuri ase, etu koi dibi. Problem to sobse pehla to pani la, aro matlab latrine te ja la, aro khabole, matlab sob te problem hoi ase yate to. Manu te usor te napai. Aro kunba morning te gari khan aise bole de, hoile bi tai khan nijor marzi te de, nohole nidiye. Aru chide apni ki umid ase hoise government ke apni? Government la upor te etu umid ase, ami khan ke khabole matlab subidha dise bole thik thakisile. Hoile bi ami khan tu khabole napa hoise. Aru ek din khai ase, ek din khai ase. Acha, tai nishina kiba owner khan para apni ke poisa di ase, sahab khan para? Na, ami khan la tu owner khan dia nai. Nijor khorcha upor te khabo lage. To malik la khushi hoise bole dibo, nohole to nidibo. Nijor pocket para jai ase? Nijor pocket para jai ase. To kiman nishina jai ase nijor aru ajikali? To ek din te to 100, 500, 600 eneka jai ase. Aru sabji khan kote para kine apni khan? Sabji nai, yate dali aru piyaj etu khan pai ase. Kote sabji pabo? Yate bazar e nai. Khali chawal, etu bi chawal bhal nai yate. Ami khan laga etu ase, khali khabole dibi aru latrine la subidha dibi, nohole ami khan ke age te jabole dibi. Etu ase, yate rukhi kena ami khan la eku faida nai, kile eku khabole napa hoise. Age te jabole dibi, nohole ami khan ke yate subidha kuri kena dibi. Kile ami khan driver khan ase sob, kiman saman ase, driver khan e sob pahunchai ase. Ami khan sob ekelogte khara hoise koile kote pabo tai khan saman bi? Aro moi la sathi khan la tu, tahan tu alu, piyaj khan bi bukhi na Kiphire jabole laga. To tahan la gari te pani sani ghumaise koile yate rukhi kena thaki na tahan bi digdar ro. Party khan para tahan la bhara khan bi katibo, eneka hoile luksan bi tahan bi. To etia tak to kun manu nohole group khan para ahi kena madad dise na nai kunba bi? Nai, etia to eneka kun bi aha nai mohan la osor te to. Aru police khan bi eku koa nai, aha nai? Nai, police khan to yate ahisile kali porsun, dui tinta tanki gari yate para charise, diesel tanki gari. Jabo dibo koi na tahan ke na, tahan ke char dise. Beleg gari, dusra gari jabole dia nai etia tak bi. To apni khan government para ki umid ase? Tahan ki kuribole umid ase apni khan? Tahan to rasta khan banai kena mohan ke bhal para eneka jabole ahibole dia dile mohan bi khushi pai do, pabole thaka. Hoile pani gira para tahan bi kuri ase hobo pare, mohan to thik para najane. Etu to mohan bi najane kena thaki ase. Aru pani gira para bi digdar ase na, rasta khan bi banaise koile pani girile aru bi rasta biya hoi jabo. Ene hoi na tahan kinika banai ase nai, etu khan bi mohan thik para najane, ketia hobo nai. Etu moikhan janile bi bhal. Aru moikhan toh poila para janile aru bishi bhal thakisile, moikhan bi najani kena enika ahi kena jungle te boha toh. Manu khan ke charge kore, kinka life toh spend kore? Phone khan kunba la subida thakile gari khan te charge kore, kunba la nathakile tahan toh switch off ase, kunba la toh enika chuli ase, jun la ase tai pare, jun la nai, jun la poisa ase tai bhat khai ase, jun la poisa nai tai upas thaki ase. Enika bi hobo. To apni khan la own personal para poisa toh spend korise na, apni khan la ma'am sahab khan para help korise? Etu sab rakhile. Moikhan ke sham te pani dibi. Hoi, pani bi moikhan paile aru latrine paile, etu e main toh ase. Driver handyman khan na, pani pabo, latrine pabo, khabole la pabo, etu hoile thik ase moikhan toh. Government la. और फिर आपका क्या क्या नुकसान है पर्सनली आपका? पर्सनली नुकसान तो यही है कि वो डीजल जा रहा है और यहाँ सबसे बड़ा व्यवस्था है, मतलब पानी का है दिक्कत, सबसे ज्यादा दिक्कत पानी का है। पानी नहीं मिल रहा है और 4 दिन, 5 दिन हो गया। ये शरीर का हालात क्या है वो तो आप सब लोग देख रहे हैं। लाइफ में फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि? नहीं, ये दूसरी बार है। दूसरी बार। तो उस बार कहाँ था? मैं उस बार फंसे हुए थे 9 दिन। तो फिर आपका गवर्नमेंट से क्या उम्मीद है? कोई उपयोग नहीं मिला। हाँ। आपको क्या चाहिए? क्या सुविधा? हमको सुविधा यही चाहिए, पानी का और लेटरिन बाथरूम का, नहीं तो आगे तक जाने दो मुझे जहाँ सुविधा हो। वो कुछ नहीं बोल रहा है, बोल रहा है कि हफ्ता भी लग सकता है, एक महीना भी लग सकता है, यही बता रहा है। तो सोल्यूशन नहीं मिलने से क्या करेगा आप लोग? यही बड़ा सड़क पड़ेगा। यही रहना पड़ेगा और कहाँ, सोल्यूशन दूसरा है नहीं।